2022, 2022 un aña hopi challenging, pasobra decision mester a wordo tuma pa loke ta trata e cumplimento cu Hulanda, si mi por menciona por ehempel e LNT-norm, cu no ta facil y e decision mester wordo tuma. Y como parlamentario, ora bo wordo gekozen pa bin traha aki den, y vooral nos no ta core pa nos trabou, tur reunion nos t'ey, e ta un si of e ta un no, e decision cu nos mester tuma cu ta na vanguardia di nos comunidad y sigur sigur pa nos pueblo y Aruba en general. Pasobra manera bo nos tin añanan hopi, mi no kier bisa dificil, pero hopi challenging nos dilanti, cu decision mester wordo tuma. Y den caso aki, por bisa nos por papia di begroting nan cu a pasa, e ley di impuesto cu a caba di pasa, decision no facil, pero cu si mester wordo na vanguardia di Aruba su bienestar. Bon, mi por bisa loke ta trata e trabou cu den como parlamento, nos como fraccion di RAIZ ta haciendo nos maximo esfuerso pa trece diferente cambio di ley, pa con chikito cu ta, nos por haci cambio den trato di cierto ley, nos trece por trece solucion. Un ehempel mi por bisa, den ley di impuesto, nos por haci cambio na parti di director, e cobransa di director cu no tin un salario. Nos por mitiga mas hopi posibel, vooral pa nos director cu ta eigenlijk cuminsando, no? Y cu tin un trayecto cu nan ta pagando na mes por ta un salario di 2 mil, 3 mil florin pa luna, mirando cu un entrada ta. Pasobra hopi bia nos papia di compania nan grandi, multinationals, pero nos papia di nos compania nan kleine bedrijven nan cu tambe tin derecho di existencia, anto nos tin cu proteha nan. Eigenlijk tur nos comerciante nan. Anto nos a brinda den e ley di impuesto aki, nos a brinda nan cu tin un solucion cu nan por haci un peticion na inspector di belasting, unda nan por tene cuenta cu nan salario cu nan ta bay pone. Bo ta sinti cu bo a logra esey? Sigur, sigur nos a sinti asina, y no bay nada facil, pasobra atrobe bo tin cu scucha di dos banda, mas nos bisa semper, aki na Aruba nos tin cu busca un balansa, bo tin comerciante y bo tin pueblo. Nos mester di tur dos, nos mester di comerciante pa draai economia y nos mester di pueblo tambe pa por carga economia y investi back den comerciante, asina cu nos economia por crece. Anto, pa e motibo nos mester busca un balansa unda no solamente e pueblo mester crece, mas nos ta tambe bin e subimento di minimum loan, tambe bin subimento di e pensioen pa nos grandi nan y diferente otro cos cu ta bin pa pueblo. Pero nos tin cu pone tambe un par di facilidad tambe pa nos comerciante por sigui investi y kere den Aruba pa sigui keda aki nan y haci cu nos economia mas grandi cu posibel.